Пайхамаро аьлла, шен доьзал лерам бинарг мила валахь, шен лерам бина санна ву шуна. Шен доьзал лерам ца бинарг, шен лерам ца бина санна ву шуна аьлла. ХӀорш пайхамар лерам беш нах бац. Шен чохь а пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, цӀий лелаш хир болу, пайхамар доьзал, пайхамар цӀий ма ду царна чохь, пайхамар цӀий Ӏанийна нах бохуш. Богословы с трудом подбирают слова, чтобы охарактеризовать этих молодых людей. Попытка оскорбить святыню ислама для них обернулась всеобщим презрением. ХӀокхунна вайн дуьхьал хилар Дала хӀокхунна пайхамар заманахь 1437 шо хьалха хьадисехь ала аьлла, Дала бо аьлла, Дала тӀом кхайкхина бу. ХӀокху нахаца вай тӀом хила безаш бу, хӀокху нахаца вай мостагӀа хила дезаш ду, вай дегӀаций, даьӀахкаций, цӀийций, хӀокху нахаца мостагӀа хила дезаш вайн тӀехь декхар ду. ХӀокху ойлара 65 вайн хаа хууш, вайн юкъахь болчеран кӀант вийнарг ву юкъахь, ваша вийнарг ву, вешин кӀант вийнарг ву, 65 кӀант вийна хӀара. Кхин ма ца хууш, вай дуьххьале паччахьан зулам дина хӀара. Вай Нохчийчохь 1500 бусалба стаг вийна хӀара. Цундела хӀара нах, оша боьха хӀумаш, оша пайхамаро оццул ша къинхетаме волуш, дуьне Ӏалам ша къинхетам байтам, вайтам пайхамар волуш нехьаш, шен Дала мел долу хӀума дуьнен чохь хир долу хӀума шен Дала гайтина дела, къематдийнахь мел долу шен Дала гайтина дела, хӀорш хӀара боьха хӀумаш дуьнен чу йолчу хенахь, хӀорш йолчу хенахь, хӀорш пайхамаро хӀорш яйъа аьлла ю, шена хӀорш хӀун ю хуу дела. Ца ваьлча ден аьлла ма дац цо. Кешнашка а воду, овлияъ зерат хьеха а ма денаш, каште цӀе муха тосу овлияъ ца хилчий? ХӀокхунна шуна, хӀей, боьха хӀума шуна овлияъ дукха ца безарх, цаьргара шафаӀат сатуьйсуш къематдийнахь, цаьргара воккхал сатуьйсуш, бусалба нах зерате бан Делан овлияш болчу меттехь, Делан къинхетам тӀебоьлху дела, и нах зерате боьду, Далла хьаста а луш, тхайн доӀанаш а деш, тхуна дукха а дезаш, тхуна деза ца Ӏаш, Далла дукха а безаш болчу овлияийн каш тӀе шуна, шу боьха хӀумаш, шу иблисе тӀаьхьа, шуна боьха хӀумаш, шуна уьш ца беза тхайн кийра бохкар дукха а безаш. Шу Далла а делла Ӏуьйкар гӀеттачий, оха дӀатосур боцуш, къематдийнахь цара тхо ялсамани дуьгар сатуьйсуш, тхуна дукха безаш, и овлияш хӀокху чохь ца хиллехьара, тахана хӀокху чохь болу нах а вай нохчий бусалба а хир доцуш, пайхамарегара, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шариӀат хьадина, уьш бахьанаш бусалба а хилла Ӏаш ма ду шу, шу кхойъ хӀума, шу санна йолу хӀума шуна. НеӀалт муха неӀал еза, шу хьал дӀабахана мел волу ваххабистна Делан неӀалт хилла. Тахана заман чохь мел волу ваххабистна Делан неӀалт хилла. ТӀаьхьара заманахь шу санна йолу мел вогӀур волчу ваххабистна Делан неӀалт хилла. Одной канистры с бензином, разлитой у зиярта Янгульби-Хаджи в Курчалое, оказалось достаточно, чтобы взорвать общественное спокойствие. Жители региона требуют наказать молодых людей, которые, презрев нормы морали и каноны религии, совершили акт вандализма. Богословы назвали поступок этих людей преступлением против Всевышнего. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-Ӏуламау варасатул анбия». Ӏелим нах пайхамаршийн варисаш бу боху. Цхьа тхо санна элпаш деш болу нах бац цигахь буьйцуш берш. Эвлаяаш бу. Дела вевзина нах бу, Сесанара воккхачу хьаьжас шен жайнахь хьа а даладо иза, Ӏабдул-Къадир Гиланис даладо иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан варисаш муьлш бу? Шайн Ӏилманца Ӏамал йина Делан гергара хилларш. Ӏилман тӀехь болх беш, къахьоьгуш, дин дӀадаржош Делан гергара хилларш, Дела вевзинарш, пайхамар варисаш бу уьш. Цу меттехь Ахьмад бин Хьанбалас олу, ша муха ца олу цунна неӀалт, Дала Къуръан чохь бохуш хилча. Оцу Далла а, Делан элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, цатам бинчунна Дала неӀалт олу, Делан элчано неӀалт олу, Делан малайкаша неӀалт олу. Шен варисашна церан каш тӀекхевдинчунна, церан кашах цӀе яьккхинчунна, цаьрца мостагӀалла хьийдинчунна Дала муха ца олу неӀалт. Оцу Дала, оцу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Делан малайкаша аьлла хилла долуш долу неӀалт олу вай ахана, Делан неӀалт хийла шуна. Делан неӀалт хийла шуна. Делан эгӀазло хийла шуна. Тахана вайна уггар хьалха хаа дезаш дерш, хӀара санна йолуш йолу боьха хӀумаш, хӀара санна йолу Делах йолу килабу нар жоьжахатин жӀаьлеш вай хьийзина хилар, вай кӀентий байина хилар. Тахана цхьа жимма шайн ка даьлча, вайна тӀехь шайн цхьа жимма толам баьхча, вай хьийзо хилар хӀара хьагойтуш ду. Жители Курчалоевского района собрались на местном стадионе, чтобы осудить действия вандалов. Они требуют призвать к ответу тех, кто решился на поджог зиярта, посчитав его существование проявлением многобожия. Видимо, глубокая вера этих молодых людей заключается в том, чтобы осквернять религиозные святыни. Во многом это вина родителей, которые не дали детям должного религиозного и нравственного воспитания, запрещающего глумиться над чувствами других, говорит Магомед Кадыров. Ӏилмо хӀун боху, Дала хӀун боху, пайхамар хӀун боху бохуш, беш болу хьехам хӀокхарна хезар доций хууш, хӀокхеран тобанна хезар доций хууш, вай кхетийта беш бара. Вай кхетар дац те боху. ХӀорш цхьана чохь хьалакхиа. Массеран доьзалш бу. Шен чохь долу хьал хаьа массо а стагана. ХӀорш хьалакхиийначеран бехк бу боху ас. Суна хета церан бехк. Шен доьзалхо мича хьу ца хууш, шиъ даьлча, кхоъ даьлча, са хилча виъчий, ца хууш Ӏаш волу стаг бехке ву. ХӀорш хьалакхиийна болу чохь да-нана бохуш, уьш бехке бу. ХӀорш-м иблисаш ду, хӀорш кхетар болуш бац, Ӏодо кхоьссина пха юхаберзаш, юхаберзар бац аьлла нах бохуш, Делан салам хуьлда пайхамар волчу заманчу. ХӀорш кхетар бу аьлла беш хьехам бац шуна вайна. ХӀорш кхетар боций хууш, вай тӀе ладугӀуш долу нах, вай юьртахой, махкахой кхетар бац те аьлла, Салахьс беш берг, Адамс беш берг, кхечара беш берг. Вай кхетар дац те аьлла беш хьехам бу. Вайга дола дайта, вай берийн дола дайта. Кхин тӀе богӀучеран вайга дола дайта беш хьехамаш бу уьш. ХӀокхара ладоьгӀург цхьана а дена хуур йоцуш, цхьана сайт чохь ладоьгӀу хӀокхара. Массо а сайт чохь беш хьехамаш бу, массо а суьйранна беш хьехам бу, массо а маьждиг чохь беш хьехам бу, цаьрга хӀокхара ладугӀур дац, хӀорш иблисаш ду. ХӀорш иблисан кӀорнеш ю. ХӀорш иблисан кӀорнеш хилча, хӀокхеран да-нана иблис хила дезаш ду. ХӀунда хӀорш кхиийна бу? ХӀорш санна бехке уьш. ХӀокхаьрга-м Дала мукъалахь Нохчийчохь хӀума хӀоттадалур дац, вайн хӀинца корта хьалтаӀелла, вайн паргӀат яьлла, вайн сиха хӀума дицлуш ду, зима дехьо ханчохь вай лича, вайн хаьа цхьаьнниг схьа дӀасавалалуш воцуш вай лелий. ДӀасаваха йиш йоцуш, шен чохь шен хӀусам Ӏан йиш йоцуш, вайн яьлла паргӀато и дӀаяккха гӀерташ ю хӀара хӀумаш. Поджигателей зияртов надо знать в лицо и по именам, говорит председатель парламента республики Магомед Даудов. ХӀара санна йолу хӀуманийн карахь 100, 300 кӀант велла вай. Имамас ма-аллара де хьуна, 60 хӀо вай лаьтташ долу хӀо Хосуьртара дӀаваьлла вай, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран де хьуна, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а волуш. Дагардича, 400 герга де хьуна, бо бер ду вай церан дисина. ХӀо районехь. ВаллахӀи, де хьуна, хӀара хӀумаш, хӀокхара зерат тӀе куьг кховдийча, хӀорш Ӏадбича, хӀокхаьргара де хьуна Дала ца дезарг дича, хӀорш шу хӀокхеран цӀахь беш, хӀокхеран тайпа, тукхам хӀорш вай Ӏаддуьтий, валлахӀи, вай беллаш, вай Далла дуьхьал гӀуш беш де хьуна совнах бер ма ду, вай бо бераш совнах дойла ма ду. Цундела де хьуна хӀокхара аьлла, массо а ма аьлла аса, хенан яхалла вай Нохчийчохь. ХӀорш хьенан ю, хӀун ю хаийтархьама нахана. Ас хӀорш хьенан ю аьлла, дӀайовзуьйтур ю-кх шуна. ХӀара цхьаъ а Усумов Жабраил ву, Бовайсарийн кӀант. Важа Эргиев Шемил ву, Сулайман кӀант. Важа Успаев Хьамзат ву, Ӏелим-Хьаьжин кӀант. Важа Юнусов Ислам ву, Сайд-Ӏелин кӀант. И Делан неӀалт хуьлийла шуна. Майра тайпара бохуш, цӀера, бовлар. Вай олуш цхьа хӀума ду-кх де хьуна, хӀара санна йолу хӀуманийн валар, я къам, я тайпа, тукхум дац, хӀара иштта хӀумаш ю-кх хӀорш, иштта яцахьара хӀокхаьрга и тайпа хӀума. ХӀо дайчара чохь шуна шайна хаьа, вай хӀо Нохчийчохь хилаза, вай вовшах деттаза, вайна газа, массо а кепара гина вайна хӀорш. Ну, цкъа а де хьуна, зерат тӀе а кхойдина, ойла зерат тӀе а кхойдина де хьуна, иштта боьхачу яьлла хӀума гина яцара-кх вайна де хьуна. Делан неӀалт хуьлийла шуна, кхин цкъа а. Делан неӀалт хуьлийла шуна. И Делан неӀалт хуьлийла шуна. Жители Курчалоевского района в один голос говорят, что такой поступок является проявлением неуважения к религии ислам. Зерат дагадар, и хьеха а хӀунда йина йолу гӀишло ягийра, кешнашкахь буц ягочу хенахь. Хьалха дечигаш юьрташ хилира. И чурт дагар накъавоьдуш, оцу чурта тӀе цӀе ца яхийта гӀерташ, оццул чӀогӀа лардеш лелийна долу. И Делан неӀалт хилла царна зерат кховда баьхна болу уьш. Далее поджигателей зиярта привезли в мечеть села Майртуп. Совершив дневную молитву, с осуждением поступка молодых людей выступили богословы, жители села. Они отметили, что в истории навсегда останутся имена людей, которые подняли руку на святое. Сой санна болуш волчу имамашна хьалха, тахана хӀокху махкахь имамашна хьалха, цкъа а сой вевзачу меттехь, со бер долуш дуьйна шоьца, хьалакхиа хьалавогӀуш ву, цкъа а корта охьатаӀийна, цкъа а харцле желание хилла, цкъа а сай санна болчу нахана юкъахь майра корта хьалатаӀийна лелла ву со. И бохург ду, со харцле ца гӀиртина, иштта шоьга баха а баьхна ас даимана, хӀара майра тайпа махкана хьала корта охьа ма таӀабайталаш, баьхна нах ду шу ша дерг хӀо 6 шарахь. Тахана аша охьатаӀабайтина а ца Ӏаш, соьга ког а шайн когаш кӀел биллийта, сан нахе вистхила яхь юьхь яц. ХӀунда? Суна чохь дог ду, со хӀокху юьртара а ву, со шун имам ву. Чохь яхь юьхь дог долуш волчу стагана хӀокхул доккха хӀума стага дийр дуй аьлча, кхин дан да дац. ХӀара саннарг ца дахь, кхин дан да дац, Дала вай лардойла. Далла а везаш, Дела дукха а везаш, дуьнен чохь цхьа нах тӀаьхьа а бовлуш, ойла ян зерат чу а вахана, цунна цӀе тосур яра аьлла шен коьрте мислашка Далла, цул доккха хӀума хӀокху лаьтта боху кхин да дац. Позже осквернителей религиозных святынь повезли в мечеть в селении Гилдаган. Жители населенного пункта, как и вся республика, выразили глубокое осуждение действий молодых людей. Богословы задаются вопросом, как человек, называющий себя мусульманином, мог пойти на такое. Шен гергарчу нахана, шен гергарчу эвлаяашна зен дина волу стаг дийна волуш хилийла, веллачу хилийла иза. Ас цаьрца ша тӀом кхайкхо аьлла, АллахӀ Дала тӀом кхайкхина. А Делаца тӀом кхайкхинарг Дала толур вац. Цундела ас Делаца тӀом кхайкхина, Дала тӀом кхайкхина болу нах бу уьш. Дала тӀом, цундела Дала юьхьӀаьржа хӀоттийна уьш. Дала уьш юьхьӀаьржа хӀиттабойла, хӀокхеран нийят долу болу Дала юьхьӀаьржа хӀоттабойла. Уьш кӀелхьарбоккхуш Дала юьхьӀаьржа хӀоттабойла. В течение нескольких дней подобные сходы граждан пройдут во всех населенных пунктах республики. Возможно, так каждый житель региона поймет, до чего можно дойти, наслушавшись лжепроповедей. Асан Эльбукаев, Хаважи Мунаев, Абубакар Аббазов. Новости.